Inis Oírr luite 7 míle amach ó chósta thiar na hÉireann. Sé is lú de thrí oileán Árann ach fós féin tá 250 duine ina gcónaí ann. An t-oileán is faide soir, tarraingíonn an t-oileán seo daoine ó cheann ceann na tíre agus níos faide ó bhaile ná sin. Seo roinnt scéalta faoi dhaoine ar an oileán a bhí tógtha thar cheithre shéasúr. Sé tús Mheán Fómhair atá ann agus tá an séasúr cruógach turasóireachta ar lagthrá go dtí an chéad bhliain eile. Chaith ceathrar clainne Phádhraic Pól 2 mhí an tsamhraidh leis ar Inis Oírr. D'fhill triúr acu ar a máthair i Florida. Shocraigh duine acu fanacht. Sin é Réamonn atá 15 bliana d'aois. Tá seans ag Réamonn an méid a thug Pádhraic leis óna athair féin a fhoghlaim. Ach níl mórán baint aici anois, sin é fáth nach gá oileán ach cúrsa lála. Ach tá mo dhóthain ann le teach, le mo chuid úsáid féin, tá neart baint ann, yeah. Agus bhí sé ann le an samhradh freisin. An t-am seo bhliain as seit go sa ngeimhreadh ní bhíonn mórán bainne acu. Uair amháin sa ló atá neart ann. Bhuel, úsáideann muid ag an teach é like le saothraí le tae agus le porridge a dhéanamh agus má bhíonn cuid mhaith agam déanaim im baile, yeah, bíonn cream agam like. Seo an-difríocht cuid de sa siopa. Úsáideann mé gan Coco Pops agus porridge. Níl mórán daoine ar an oileán i mbliana anois, tá mé ag ceapadh nach bhfuil aon duine actually mar a bhfuil seanfhear atá os cionn cheithre scór. Níl, tá siad éirithe as. Tá an saol níos traochta. Tá gach rud le fáil sa siopa anois. Ní raibh aon bhainne sna siopaí fadó. Fiú amháin nuair a bheadh bainne cúrsa amháin, nuair a bheadh bó cúrsa amháin tirim, thóg siad an bainne ón gcúrsa le fad is bheadh sí tirim go mbeadh lao aici arís like. Nuair a bhí fir ag roinnt an bainne le chéile. So, sin an chaoi a bhí sé fadó. Yeah, tharla mo chéad babhta thíos anseo le tabhairt cúnamh do mo dhaid ar an bó. Bhí sé sort fun. Tá sé níos fearr anseo ná America mar níl sé ró-the. Agus anseo tá timpeall 10 rang ach America níl ach ceithre cinn. So tá sé an-difríocht agus thall ansin tosaíonn an scoil ag a seacht agus anseo tosaíonn sé ag a naoi ach chuile Dé Luain tosaíonn sé ag fiche chun a deich. So tá sé an-difríocht. Tá sé ag déanamh go maith, tá mé sásta as. Tá sé happy anseo, so sin an príomhrud. Yeah. Agus tá, tá comhluadar ann. Bíonn muid ag caint sa carr is ag an teach so tá sé go deas. Tá sé ag fáil na cleachta. Tá sé go maith dhó. An beidh sé féin in ann a bheith bleán an chéad samhradh eile le cúnamh Dé. Féadfaidh mise fanacht mo chodladh. Ar mo gheall sin Raymond. Tugann an fómhar beocht nua chugainn. Go dtí seo i mbliana tá cúigear tagtha ar an saol ar an oileán agus níl sé fós ach ina Mheán Fómhair. Whoa, now, try it. Bhfuair tusa celery? Ar bhaile an tséipéil níl teach Pháraic agus Chormaic tógtha chomh luath agus a cheap siad. Tá siad fós ag maireachtáil sa teach béal dorais le tuismitheoirí Mháire agus tá rudaí eile ag fáil tús áite. Breathnaigh tá chois Amy. Céard a dhéanfas muid? Tá muid ag goil an an páiste a bheith i mBleá Cliath, mar gheall ar go bhfuil áit le fanacht ann thuas i mBleá Cliath. Anseo de ghnáth caithfidh tú fágáil anseo b'fhéidir coicís roimh an am. So níl aon áit really le fanacht ann i nGaillimh so ghlac an Rotunda linn i mBleá Cliath so tá muid ag goil suas ansin. Agus fanfaidh muid le tuismitheoirí Cormac agus beidh Éabha in éineacht linn so beidh sé sin go maith. Eile tá an Bobby an chaoi mícheart faoi láthair so b'fhéidir go mbeadh suas roimhe sin but a laghad tá áit le fanacht ann ann tá Éabha tá sí tosaithe tuiscint go bhfuil páiste eile so feicfidh muid tá sí ag iarraidh driofúr beag. Thuas sa teach nua tá Cormac ag baint úsáid mhaith as nóiméad ar bith atá le spáráil aige. Tá cisteanach anseo so beidh mé féin ag dul ag obair air sin an seachtain seo anois. You know, tá an urlár déanta, tá na doirse istigh ann anois so just táimid ag fanacht ar leictreachas agus an uisce agus is gearr go mbeidh muid réidh dul isteach anseo anois. Le cúramaí clainne agus dualgais airgeadais breise ar na bacáin, fáiltíonn Cormac roimh an nuaíocht seo. Ar chéad bhliain a bhí mé ann bhí mé just déanamh ag obair mar múinteoir mar sub mar a déarfá agus anois bíonn contract a'm chuile bhliain anois so em tús samhradh bíonn litir a'm a rá níl aon phost a'msa tá an contract críochnaithe so tá an conradh críochnaithe suas deireadh samhradh so inniu eh bhí mé ag caint leis an príomhoide agus dúirt sí go raibh sí socrú an clár ama so tá dea-scéal a'msa anois go bhfuil post a'msa céad bhliain eile anois so tá súil a'm go mbeidh an bliain seo you know like beidh conradh níos faide a'm céad bliain eile. Um so fingers crossed. An t-am seo bliain chuile bhliain nó an lao a bhí ag an mbó san earrach tóigtear ón mbó mar tá sciath an-mhór le an gheimhreadh agus ansin díoltar na laonna sin agus Bíonn siad bailithe le chéile agus cuirtear trailers nó tiomáilte síos go dtí an céibh agus cuirfear ar an mbád go Gaillimh. Tá sciath os na beithe ón lao like mar tá murca tá anró mór ar ar an mbó gan samhradh beadh an lao sin agus ag tabhairt bainne dhó is tá an lao fá seo láidir ansin so ní níl sé go maith ag an ag an mbó an lao bheith uirthi gan an bliana like. So sin an fáth baintear dhíob an t-am seo bliain i gcónaí. Tá fhios ag an mbó céard atá ag goil ag tarlú ó bhliain go bliain actually. Yeah, mar tá sé tarlaithe cúpla bliain aici tá fhios aici go bhfuil an lao le tóigeáil dhó. Yeah, yeah. Bíonn cuid acu i bhfad níos dona ná a chéile actually, bíonn i bhfad níos mó cú ar chuid ná a chéile. Ó bhíonn cuid acu caidé sa claí mar a mbídís curtha amuigh áirid agat, chaith an claí bheith ard. Go dtí le 50 bliain ó shoin ba as an oileán beagnach chuile dhuine a bhí ag cónaí ar an oileán. Ó, as Contae na Mí dom. Tá mé anseo ó beagnach 50 bliana. Tháinig mé anseo 1961. Nuair a bhí an cúrsa déanta agam mar bhanaltra poiblí chuireadar amach d'iarradar liom teacht anseo. So sin an chaoi a tháinig mé. Just bhí mé ceaptha fanacht bliain. Ach tá mé leathchéad bliain ann. Bhí a tuismitheoirí beo is bhíodar sean cosúil liom féin anois. Bhínn ag teacht anseo ó am go ham caint lena tuismitheoirí agus sin an chaoi a chas muid ar a chéile. Bhí mé an chéad bean a phós ar an oileán ceart go leor. In Inis Meáin bhí banaltra pósta freisin ach bhí a fear céile ina máistir scoile. Is thug sé sin misneach dom. Dúirt mé liom féin, bhuel má tá an bean sin sásta in Inis Meáin, is dóigh go mbeinn sásta ar an oileán seo. So bhí mé sort of uaigneach or nuair nach bhí mé anseo liom féin gan mórán daoine eile an taobh amuigh. I don't know, I felt out of place. But anois nó tháinig go leor daoine agus bhuel tá mé socraithe síos anyway agus tá mé ceart anois agus le blianta. Bíonn siad ag cúnamh a chéile like lá bíonn yeah mar tá tá sé uaidh na daoine uait síos ar an gcéibh mar d'fhéadfaidís casadh timpeall is rith aníos arís like yeah á bíonn tugann na daoine cúnamh a chéile cinnte. Ach tá sé i bhfad níos réidhe ná fadó. An chath rópa a bheith tar fadó agus iad a tharraingt amach i ndiaidh an churach ag an mbád like. Tá an bád ag isteach sa gcéibh anois, tá trailers ann. Tá sé i bhfad níos réidhe. Tá peileadóirí as na trí hoileán ar fhoireann peile Oileáin Árann. Imrítear roinnt mhaith dá gcuid cluichí baile amuigh ar an mórthír in Indreabhán. D'fhág muid anois an baile inniu, d'fhág na leaids uilig an baile ag a 8 ar maidin, fuair muid an bád ag a 8. So bhí muid i Ros a' Mhíl ag a 9 a chlog ar maidin. Agus de ghnáth nuair a bhíos cluichí anseo i bPáirc na mBreathnaigh, casann muid le chéile i Tí Chualann agus bíonn braon tae againn agus ceachtar ar maidin. Níl aon mhaith a bheith thuas ar an bpáirc ró-éasca like, tá sé go deas tíocht isteach ansin is just an páipéar a léamh agus caint le chéile like agus bualadh suas le chéile arís like. Tá Oileáin Árann ag imirt foireann as Gaillimh, Said Uí Ghríofa. Agus tá an cluiche thuas anseo ar Pháirc na mBreathnaigh in Indreabhán. Tá an pháirc seo in Indreabhán, tá sí nós páirc baile dhúinn mar tá, tá, tá an oiread cluichí anois imrithe againn uirthi like agus seod an áit a bhíos na cluichí craoibhe uilig againn agus tá sí, tá sí chomh, tá sí nós an pháirc atá in Inis Mór nó in Inis Oírr, tá an oiread cleachta againn uirthi is atá ar, atá ar na páirceanna baile. Ní thuigeann na clubannaí ná foirne eile an méid, méid obair a chuireanns muid isteach ann like. Mar nuair a déanann anois bhí cluiche anseo againn 3 seachtainí ó shoin, fuair mise glaoch leathuair roimh an gcluiche ag leathuair tar éis 11, nach raibh siad ag taisteal amach ón mbaile mór like. So bhí muid an lá sin imithe an lá uilig agus gan aon chluiche ná tada like. Ní thuigeann clubannaí eile sin like. Bhuel, cluiche mór é, knockout é. Má chailleann muid inniu tá muid amuigh as an gcraobh. Má bhuann muid tá muid sa chluiche leathcheannais i gceann mí eile like so cluiche tábhachtach é. Right Adrian, leatsa í seo. Tá siad i gcoinne ghaoth a chéile, like, so leis an ngaoth sa dara leath ba cheart go mbeidís. Tá sé idir 1, 5 agus 1, 6 in aghaidh 3 phointe, like, so ba cheart go mbeidís alright. Tá súil agam go mbeidh. Ó d'éirigh leo inniu, tá an fhoireann tríd go dtí cluiche leathcheannais na craoibhe. Beidh an fhoireann sa mbaile arís taobh istigh de chúpla uair a chloig, ag brath ar an aimsir. An soláthar is mó atá ag teacht isteach as uair amháin ar Inis Oírr, níl ach corr oileánach ag plé leis sa lá atá inniu ann. Leis an stoc éisc ag meath sa gceantar seo, ní féidir le leithéidí Pheadar agus Pháraic brath ar an bhfarraige amháin mar shlí mhaireachtála. Níl sé sin go dona anois. Ach tá duine eicínt eile tar éis a bheith ag na líonta. Feiceann tú thuas agus ceann ina bhéal aige. Feiceann tú é? Bhí sé riamh tart ar an líon atá ag an iasc uilig amach as. Ní fhágfaidh sé ceann ann. Á Jesus. An-dona. An-dona. Níl muid ag iascach chomh mór agus a bhíodh anois anseo le deireanas arís mar níl mórán de phraghas ar an ngliomach. B'fhéidir dá mbeadh praghas níos fearr air bheadh tú ag iarraidh do tharraingt chuile dharna lá nó mar sin ach déanamh cúig nó sé laethanta anois muid. Coinneoidh muid é seo anois déanfaidh sé dinnéar maith do dhuine eicínt. Portán breá. Ó, tá gliomach breá anseo. Á, bhí Jesus an fear a bhí muid ag fanacht leis. Á, breathnaigh. Tá sé tar éis a bheith taigilte cheana féin ag tú a bhí in áit. So tá sé 3 bliana ó bhí sé sin déanta cheana. So beidh seans aige, tá sé tar éis uibheachaí a bheith arís ar aon chaoi. Ní féidir leat é sin a dhíol má tá sé mhínáitseáilte, ní féidir iad a dhíol ná a thógáil. Caithfidh tú iad a chur ar ais arís. Cuirfidh tú tag ann agus cuirfidh tú ar ais. Ach an ceann seo anois, fad anois ceann, beidh muid ag dul ag déanamh jab air seo anois ar soicind. Plean nua atá anois againn ná an áit a bheith ag tabhairt an gliomach isteach abhaile agus an síolán mar seo, fágfaidh muid, fágfaidh muid amuigh, cuirfidh muid notch ann. Tá buidéilín beag anseo againn agus cuirfidh muid, cuirfidh muid síos an buidéilín beag agus braon beag ethanol. Right. Tá muid ag cur an capsule suas go Queen's University, ag déanamh said DNA air. Agus tógfaidh tú 3 sample difríocht, ceann ansin, ansin agus ansin. Sa gcaoi má tá, má tá aireachaí difríochta aige nó rud mar sin acu, beidh siad in ann a inseacht i gcónaí, mar déarfá. An bhfuil níos mó ná duine amháin nó beirt mar déarfá ag leis. So cuirfidh tú sample i dtrí áit difríocht. Agus ansin toiseoidh tú, tá sé 99, scríobhfaidh tú ar an tag é, cuirfidh tú uimhir an bhád, agus an dáta agus an áit a rug tú air agus déarfaidh tú Hasta la vista. I mbliana an chéad uair a thosaigh muid á dhéanamh seo agus tá timpeall 100 de na buidéil bheaga curtha chun bealaigh againn agus sé an idea atá ann ná go mbeidh beidh na scientists ag foghlaim rud eicínt agus cuirfidh muid an gliomach ar ais san áit a rug tú air. Tá níos mó seans aige a bheith back san ar ais san áit a rugadh agus a tóigeadh é. ná b'fhéidir a bheith tugtha i dtír ar feadh seachtain nó coicís agus a bheith curtha amach in áit eicínt eile. Tá siad á dhéanamh sa taobh ó thuaidh le le cúpla bliain maith. Tá muid tosaithe á dhéanamh i mbliana ar trial basis agus tá mé siúráilte go dtógfaidh sé píosa go bhfeicfidh muid cé chomh sásta is a bheas chuile dhuine leis ach siúr ar trial a bheidh sé. Tá sé chomh maith agat é a chur ar ais sa bhfarraige ar aon chaoi mar ní gheobhaidh tú mórán ní gheobhaidh tú mórán air le dhíol leis an sméar ar aon chaoi sin cinnte. Ar ais ar bhaile an tséipéil, tá Michael Francis tar éis scéal a fháil anuas as Baile Átha Cliath. A bhí i Maigh Colga ag Máire maidin inné agus agus bhí sí amuigh baile arís tráthnóna inné in éineacht le fear agus máthair Chormac ach beidh sí ag teacht abhaile Dé Luain déarfainn ag teacht anuas í agus Cormac agus Aoibhe agus Fiachna. Beidh siad anseo Dé Luain ach beidh sibh imithe déarfainn. Tá roinnt seachtainí caite agus inniu tá tuismitheoirí Chormaic ag tíocht chuig baistí Fhiachna. Is fada le Éabha go bhfeicfidh sí Mamó agus Deaideo. Bhuel, sin nós a bhí ann, an chéad pháiste, an chéad mhac, d'ainmneofaí é i ndiaidh Deaideo ar thaobh an athar agus an dara buachaill i ndiaidh an Deaideo ar thaobh na máthar. Ansin na cailíní, an Máire de ghnáth ar an gcéad duine ach ansin Mamó ar thaobh an athar agus an Mamó ar thaobh na máthar agus ina dhiaidh sin chuadar ar aghaidh le gaolta, aintíní agus uncleachaí agus cha mbeadh an t-ainm céanna sa dá thaobh, bhuel chuir sé sin tús is dóigh. Tá sé sin imithe anois. Níl uainn anois ach ainmneachaí na réalta scannán agus, ah bhuel, ainmneachaí naomh freisin. Bhí naomh tábhachtach. Bhí Bríd, bhí Máire agus Bríd beagnach i chuile theach agus Pádhraic agus mar sin. So bhí na naoimh tábhachtach agus Caomhán, bhí Caomhán coitianta go maith. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spirit Naomh. Amen. Grásta ár dTiarna Íosa Críost, grá Dé agus cumann an Spioraid Naomh libh go léir. Fáilte romhaibh ar fad is muid bailithe anseo chun an baiste seo a cheiliúradh, baiste Fiachna, Fiachna Michael Ó Cadhain. Ar dtús, fáilte roimh na Mamós agus Daidós, Ev, déanaim comhghairdeachas leo, le Anne agus le Cecil, le Catherine agus Michael, Francis, agus a warm and a special welcome to the great grandmother. Annie, the Queen Mother, presiding here today. And the fact that she's here adds very much to this celebration. Mar buachaill. Fiachna Michael. Baistfidh mé. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spiorad Naomh. Amen. Taitníonn an t-uisce sin leis. Uisce na saor. Agus an Nollaig ag teannadh linn, tá an t-oileán ag réiteach do dheireadh an tséasúir le traidisiún bhliantúil de dhrámaí agus de charúil Nollag. Ceann amháin traidisiúnta a bhíonns ann chuile bhliain agus is dháiríre is dán beag é a chum Máirtín Ó Direáin agus sin é Cuireadh do Mhuire agus críochnaíonn muid chuile seó le Cuireadh do Mhuire agus faoi na hoileáin é agus a rá go bhfuil go mbeidh na coinnle lasta i chuile theach. agus bíonn fáilte roimh Íosa Críost agus Muire isteach ina dteach.